So my people, abeg, una no vex, na network just fuck up just now. Anyway, it's been a long time. I greet everybody. Happy Sunday to you all. The short message wey I bring is very unfortunate and is a pity. Say, Okomo, eti oge miame. I saw a video about 3, abi 3 days ago, because I no dey get chance all this while, you know, work, work, work. I'm away, my brother, my sister. You understand? Na only Sunday I take dey get off. Na night I take dey enter house, so I no really get time since. Na make una no dey see me online for a few days now. I see video wey Frank Victor dey do about 4 days ago now. I see the video wey bloggers carry am, wey Frank dey bash Dion Osagie. Frank dey bash Dion Osagie, dey tell am say, come dey advice. I just laugh. Dey talk say, our men for Europe, una know say una no go marry woman. Why una go let the woman even do something for una? Una don knock the women finish. Una come go marry una choice. I was just laughing like, Agwai, a Frank, you go on. Come on, shut up your mouth and get inside. If person wan even talk to Dion, no be you for this issue of Priscilla. Dey dey where? Meme mi obokedo ade. Because who was who? Wetin you dey talk? You dey bash Dion Osagie. And see wetin you dey talk. Dion Osagie, you know say you no like Priscilla. Why you come dey chop him money? You must return that money. You are a very stupid boy, Frank. You are mad. You don't even do what you preach. You wey dey say Dion Osagie must bring out that money. No be for this social media you for do Abieyuwa Shentro, Abieyuwa wey dey for America, wey dey for New Jersey. No be here you for do am Shentro. Abieyuwa start to dey feed your family for house. Abieyuwa start to dey feed you. Abieyuwa gave you money to rent a house. Abieyuwa dey carry luggage of clothes. All those tracksuits wey you dey wear. All those tracksuits wey you dey wear, wey you come be like conductor for inside, you come be like all these Yugoslavia people. Because if you Yugoslavia, a tracksuit, yeah. Na tracksuit dem dey wear. Na be their trademark. All those tracksuit wey you dey wear, when you dey come out for social media, dey boast say yes, na every week that they take dey bring luggage of clothes come for you. Na for this social media, e be say Abieyuwa do your papa burial. Na for this social media, e be say Abieyuwa paid for a land for you. Abieyuwa bought you a land. Na Mama Ego, na I sell the land for Abieyuwa. Abieyuwa bought you a land. Abieyuwa started building that land for you. Last, last, when you come cast say you chop Abieyuwa money, you say you no dey do again. When you come out, wetin you come talk? You say, when you see am say, Abieyuwa, she no dey hear word, she no be the kind woman wey you wan marry, na so she no dey listen to you, you go tell am say, make you do this one, no do that one. But as at then, as e be say you know say she no be the kind woman wey you wan marry, why you still dey chop her money? Frank, we do your money, we be ya vebo, no you we ya vebo. Whether money wey you chop Abieyuwa no pass 1 million euro. At the end of the day, una gboyere yo. When the woman cried out, you begin bully her on this social media. How dare you talk to Dion, say Dion dey bully Prissy Prissy? Na so Dion go return money. The money wey Abieyuwa spend on you, the money wey Abieyuwa spend for your head, the money wey Abieyuwa take buy land for you, the money wey Abieyuwa take dey send clothes come for you every week, the money wey Abieyuwa dey spend for your family. As at then, na Abieyuwa money, na your younger brother Evans take enter Libya. Na because when you come do Abieyuwa, who gbe your name, you don put am for her place, put am for I don't want. Na make Abieyuwa, na make your brother still remain for Libya for there. You no fear for this social media. You came out, Categorically, you talk say Abieyuwa no be woman wey you marry. You never loved her. You never loved her, but you dey chop her money. Can you return all those money to her? Omo here me gwa ya me share through for this social media. No be you, Frank. Uwe wa ho hua. Uzua. If person wan even talk to Dion, no be you. Ah, gwe by wa ho hua. If I bo fear kwon ya lelue. Very stupid thing. You dey come out and be insulting Dion Osagie. Have you returned all the money Abieyuwa spent on you? Have you returned it back? Instead, you bully her on this social media. Because you know say when you go come out, she no go let her come out. Come defend herself, come talk say money wey she spend for you no be small. You bullied her. To the extent the man wey be musician, wetin I call this epa wey dey for Spain. What was his name again? This epa wey dey for Spain, wey dey sing. I don forget. E get one of him music wey he sing, wey loud well well. I don forget the man name. The man come out to come talk say, ah, this kind thing wey una dey do this woman, Abieyuwa, it's not fair. After all, the woman don do good for una. Most especially you, Frank. The man came out and stood out for Abieyuwa. What did you do? You started bullying that man as well. Because you think say you can, MC Papilo, thank you very much. You think you can stop her with bully. Of course, you did. Which you did. You stop her from talking from your bullying. Then you dare come out there and be talking to Dion Osagie. You want Osagie talk about Abitu Suhungu. You are just hating on Dion because Dion compare for Eddie Murphy brother. You are just hating on Dion because Dion campaign for Eddie Murphy brother. Oh, what Eddie Murphy no wrong. Epa Jebo, may I just quick give this one to you. Epa la wo wo, no answer Eddie Murphy. Because agboya e wo Eddie Murphy bawe, or bawe. Which one be say to hena agboma wo na mo ma epa. Ugwe do answer Eddie Murphy egbe nonsense ni audio today o ma pe. Abe epa la wo wo epa uwe ne gbegbe. E de de ze Eddie Murphy enu fie fu wa do. E ze ze yo e. Oh, when you say but we not do audio because agbo me ni e wo ge time audio ni, there was no audio like that. Oh, na bolo fua. You started bullying her. Bully Epa MC Papilo. Bully Batiege. Many of them that stood for her. You started bullying them. Nwe Dion Osagie talk boy. Are you mad right now? Na so Dion Osagie. Na so you know say you no go marry Priscilla. Now you come dey chop her money. You no know say you no go marry Abieyuwa. You no know from the beginning say Abieyuwa was too fat for you. Abieyuwa no be your kind of woman, but you chop her money. No one year na su no na go you are oh. After all, I no go even swear because that house till today as we speak, you no get the paper to that house. Because Uzuwa is only a stupid person. Na only stupid person go dey build house for Nigeria. The document of the house no dey with another person. Who do I make him Martin now? Do what you preach. Do what you preach. The number one central for this social media on history for live video presenters, male live video presenters. Na you, Frank. Uwe gba Abieyuwa yo. Sotey you body shame Abieyuwa enter house. You body shame her. Sotey ona ya adele yo ba me here. No go we gbe amu elajan do aro you. Are you mad? Was it not because of you I started bashing on Abieyuwa because Abieyuwa was supporting you stupidly? She was supporting you stupidly. Imagine ekiano ma emi ona azigo yo. Abieyuwa can boldly come out today and boast say he spent nothing less than 1 million euro for you or 2 million euro. Are you mad? Ọmọ àbí agun àwọn kẹ́lẹ́ do agbẹ́jọ́ ọ̀nà ságé gun. You came out. You said that they talk say you chop Abieyuwa money. Na the time when they date, na Abieyuwa give you the money, you no force am. So make anybody no call you central, you no force am. So you wan come dey talk to Dion Osagie, Dion Osagie force Priscilla to give her 100 million. Wey take play love. Abetu wa sohungu. When John Osagie talk more, I will advise Dion here. Dion, don't even answer this riffraff. Ozua. Oh, hua. When Atiti get document for here, you were the first person that came out. Atiti, na fake. They don't give you any document. You dey lie. If they give you document, oh yeah, na enter flight. Make we see. Frank, wetin you tell Atiti that year, make you do am now. You don come out now for almost a month ago now, or maybe you never reach. Me, I just say almost a month ago, you don come out say they give you document. Frank Omozuo, buy ticket for flight, not to go far. If na so, just buy ticket. No enter train, oh, enter flight. Come down for inside Germany. You go video and say na flight you enter. No, okay, you wey dey give Aduro Lager card for Italy, you never even go commission. You dey come and dey carry foolscap paper come and say na they give you document because you are fooling those fools you think you can fool on social media. As we speak, the time of sojourner wey they give them foolscap paper, e don pass. This time, e no dey happen again for Italy say they dey give them foolscap paper as document, because Italy don dey for EU for a long time. Anybody wey they give document is plastic. But na foolscap paper you come dey show. Why azuo? You come out, you dey come out. Make this one go work, make this one go work, make that one go work. You say they don't give you document. Since when they don't give you, Omaye say we ya mi winner. Abi work no dey for Italy. In we are Italy. Who we ye oh who are you ye zuo? They drink anwanyo anwanyo wa ho ho. You think social media will be forever? You said they give you document now, so you don dey find work now. Then how many days time you go get work? Till today, work you never even, you wey me know if they really give you document, you don enter flight, you don dey fly around. Even though say you no see person wey you wan go visit, you just enter flight. Who show every live video? You are there lying to yourself and fooling yourself. Even though they even give you the document. I mean, how long now you don give you document? Never reach 1 month. Person wey be serious for life. You wey dey advise people make they go work, say they are lazy people. Go and work. Let them go and work. Knock back, go and work. If they will give you the document, wetin still dey put you for inside house? Wetin dey keep you for inside house? Someone ya gwale winner. Then you come out there and be insulting people that are hardworking for themselves. People that are capable of taking care of themselves. People that have been paying bills for years. People that has worked for more than 16 years in a country. Are you mad? Do you think it's easy? If it's easy, you think say that you sure say that we give you paper. Or you are going to look for a job and just work for straight 1 year. May you see whether na my for somebody to wake up 3 o'clock in the morning every blessed day. Apart from Sundays. You go dey sleep. The time wey that sleep go take dey sweet. Now your alarm go take ring. Bang, bang, bang. You need to get up for your bath, ready again. Go work. The same day, the same thing every day. If it's easy, you try it and come and tell the world what it look like. How it is to be waking up early. How it is, say, alarm go wake you in the morning, you go go work. Then you'll be coming out and talking to people, talking down on people that are more than you. You this central stupid small boy. Who was at your talk boy? I told Epa wey dey Canada that year. Epa Taju Omori. When he used it to do Goson. I remember I sagad him because of you. Yeah, I did. But we settled. When he called me, I apologized to him. I told him on the phone, and I also did a video for him. I told him, I said, "Pa, stay away from this boy. This boy is going to bite you someday." Because Uhunzano. Oh, hua. Now you see what I'm saying, Epa Taju Omori? Or attach it to one, because the video I watched near blog. Or who were always gonna say, the central is gonna say, you dated a woman and the woman loves you. They donate for your orphanage. At the end of the day, the woman will come say make you pay her back, say because say donate for your orphanage. Are you mad? Then you will come out there, you this stupid thing. You will be rich and throw, you go come out there, come dey say, Dion Osagie must pay that money. Who's war? You too make noise. I go call Dion Osagie, I still get a number. He go come that Italy, all the donation away. Wow. Very stupid thing. You people cannot just say, okay, I'm saying this thing. Now so it be. Why this is what you do now? But now they put for other people body. Why ya saga, man? Come out straight and do your saga in a pure way. No be wetin you don first do, you come dey accuse another person, come dey quarrel say Dion Osagie must bring money. If Dion Osagie go bring 1 million, oh yeah, the 2 million euro wey, 200 million euro wey, what do you call am, abi you spend for you, go and pay her back. The land, the house wey build for you, everything wey do for you, for your papa, na him do your papa burial. You came out and shut her up. Come use saga take shut am up. Because say that woman does not want to talk because shame go too come. Because say she has brothers and sisters wey dey tell am say, ah, you dey bring shame to our family. Stop this nonsense you are doing on social media. Now the girl suffer enter house, the woman enter house. Then you dey talk say, Dion Osagie, all this post wey you dey post, then dey bully Priscilla, e no go work. A man, a real man does not do something like that. A real man does not do that kind of thing. A real man, you don chop him money, you come dey use post to dey bully am. Didn't you bully Abieyuwa? Frank Victor, we ma bully Abieyuwa. On top of her money wey you chop, even when you knew say you cannot marry Abieyuwa, even when you knew, according to you, say she no get character, after you don chop her money, na that time you come take know say she no get character. The time you take know say she no get character, she still dey bring money come for you, you still dey chop am. No real wagon. Abieyuwa will send you money. You go dey use am take dey fuck small small ashawo wey dey stay for street for Italy. All those small small girls no have you. No ga gbele kia yo he. Wa ho ho abagbon. If you want come out, come dey, I even trust Dion Osagie. Dion, la wo wo Dion. When we so, we are wa we mi, wa we mi ga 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 ga. You see person like Frank Victor, there's a yoni. Where we to listen, we are ya kwasa Dion. Why they ticket, why Italy, don't they share, eh? O me mi e be aduro no, o me ye commission. Ye me interview, eh? Oni no ho hua. Ne ma gari palo, no mu joko i palo. Oni no ho hua, no dey CC television. O ma gi o e social media. Don't you where you joko where you pali you watch television, you get television. As I look the television, huh? 12 inches television where you ogbo gbo e u wo abagbon. You know who? A woman like me, I know how many inches television dey my bedroom, not to talk of my parlor. Ni babo fie kun ya lelu e. That's what you are going to do, Osadio. Just buy a ticket and go and donation him. Go and donation him for defamation of character. For that Italy. Oh, wa agbo. Oh, Jessica Love, I greet you, my lovely sister. You are one in a million. I know. You know, say, I never shout out your name for a long, I never even see this your fake account, this your name. I never see am before. But na few weeks ago, I come dey see am. No be only for my platform for dey see am, dey see you for so many, many places. The way you take dey tackle truth. May God bless you for that, my sister. 12 inches television, ma get on. Detu wo we marriage, e marriage ni a u gbe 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 gbe. Detu wo we gbe marriage ni, e o ide gbe e social media na. Wa ho wa ba gbon, very useless boy. Oh, mamu worry, mamu go do la dia dia again. You must bring that money. Oh, you go and return the money where you chop for Abieyuwa hand. E se trade gbe ba gbon. Abieyuwa o era you obo. Abieyuwa buried, did your father's burial for you. You came out to bully her, say, "No, Abieyuwa, we no like another tear boy, yo." Because she know where she cannot come out. After all, all the people she trusted, all the presenters where she go meet, say she trust them, make them for speak out for her. They later come beat and put people like Iyore. And the other one, wey dey for Italy, don't know why ye gbudu gbudu ye bani. They later come out and bullied her also. I told this Abieyuwa, I said, "Abieyuwa, Forget say I saga you that time, your character. Because una you go where you worry ya be Frank. I did the video na kama bi we na bi wa e boy na hu dono. Then you zero work one. Abi e wa na so aye boy agwa lori ame here. When we boss any afa market. Ina kama ina we wa here agwa le presenter no ogele mudi anu. Una ya mu ore yo hu. Ebi ya bi go me. No, me one person come and say, "I don't give Vivian money," say, "Abeg, grab me." Onye hu nonsense. Agwa, ero, iyo boy agbe we me yo. I tell abi we no abi wa lare. Ya se ti mudi anu. E boy na i beg e to oppress we. Ya se ti mudi abi wa na azu ona ya mugire mugire. Ona ati mumu yore mumu yore. Ya go mumu yore do disgrace last last. The people not getting the people wey should be trust say these people can stand out for me. They can really talk for me because Mumu Yore is also afraid of Frank. She's afraid of him. Maybe I can be loving them. We call the video call. Ina kama we na we give me everything. Use another number. Send me everything. All the money wey you spend on this boy. At the end of the day, you say he not rich. She not rich. She too fat. She not be your kind of woman. Menuta, she not dey hear. If you tell her say make she not do something, she will still dey do am. Na so she will go dey give money to other presenters. Jealousy gbuo. Look at how old you are. You the type person, you wey dem born for 1982. You dey come and dey parade yourself. 23 of March, Abiewe. They come out, they parade yourself as 48 years old. Why, ho, ho. Because why mu egbugba ye, ukpo ne gbugba masene? Why do I have ye ba ejo uwa? Why do I have ye ba ejo uwa? Imagine a rat like that, they come out, they parade themselves saying na 47 years. How that she were? Small pikin like you. Even that 1982, when you put for your document, so when you take chop aduro, that 1982, na forge. You were not born 1982. That one na aduro age. You were born 1985. Wow. Small thing. Na so go and ask of small for Ogbe. Na so who know you for Ogbe? Are you mad? When people dey talk, you dey talk. Na so you work for my papa Bob Izua. Na so you work for Ipadoni Kabaka. When you dey Nigeria, they no use money. You weren't working for them because they never recognized you. You were just a lema boy wey dey shout, "Epadomo, Epalawo, wey I know where I dey see, Epa, abeg, give me something, make I take chop." Why, ho, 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 very useless boy. They come out, they batch up, they no say, they say, must be going like that. They no say, they say, you way. He get, they no say, I'm a being. Ọmọ gbọ̀n wẹ̀. We no le ṣètò. You were, you no go, you no go gba, you no go gba to you. Abi you want to ya gbegbe wa. Abi you almost killed herself. She entered depression because of you. Because she loved you. You take her for a fool. You took her for a fool. As if that was not enough. You brought her out on social media and to useless and humiliate her for no reason. After all the good wey she do for you, then you come out. They talk say, they don't say they return Priscilla money. What, who are Priscilla? Who are Asu? Who are Ho? You go and pay the land where Abiwa buy for you. All the money where she spent for you, go and return it. Then on the other side, will return the miserable 100 million. Who are Ho? Who are you? No, quiet better now. Who are you? Who are you? When no man suck man, when I fear you. Of your cat. Esukumeu. We no gbogbo e una yiyebe. Oye tun woto. Osalobua. Egbo piani. Osi maybe ata. Apart from his wife, because I don't have problem with his wife. I just dey look women wey don sleep with this boy. Say, what the fuck? This kind thing? God forbid. So irritating. Me no look here. Why me you talk? Mama boy do good for you for this social media. You don't buy yourself. No, who are you? Instead, una do lad, una do more about ya, we to ga gwale kia, we me kia. Okpia no me kia, okwo. Eme no okpia ni a treat okwo ni se. Okwo ni ya zin yo, okpia no me kia, okwo e bushete. Okpia ni a wi e gwale, okwo ni ye yin ya, uda e kia me ba. De kia du we me. We no zuo no makon. Igo kuo we ya zagadabu. Who knows you? Abieyuwa bought you your first phone. Abieyuwa was doing a lot for you. Abieyuwa rented an apartment for you. Even when she never see you, she make sure say your family dey okay. She go roof your papa house, go repair your papa house. Two rooms wey your papa build. Two rooms, no able who. Bizagagbo. All do where more post security well, wa ho ho aragbo. Two rooms wey your papa build for Izagagbo. If your papa, now this one, I just dey look you, I dey laugh. When I'm hearing me, every me, oh, oh, no, we bo my enjoy every me. If your papa, you still dey drive. Wa ho ho wa. Go and ask of my papa for Benin. They'll tell you say 3 years ago, abi 2 years ago, if I make motor. Eri jegbo, imoto go ya flex. You wey fit come out, they take and say they proud. You place your papa on 10,000 euro every month. Now you dey give your papa every month 10,000 euro. And not be even you dey give am. Now even Abieyuwa dey give that, and they give that your papa that money. You come dey make man say you dey give your, you no even fear. Say you dey give your papa 10,000 euro, 10,000 naira allowances every month. Where better children dey give their papa 100,000, 150,000 naira every month. Wow, ho, ho. People wey dey do, they don't dey make noise. Talk wetin you want talk. Now you know. The only presenter wey don see my papa, that be Mama Boy. Go and ask her. She will tell you how my papa look like. Hey, we are married me. Oh God. Owera me. Oweri me. Omo ye na owera no two rooms. E mo bo wa ni ra me. I me me nware ra me bo wa e. O wa ye yo vie tenant yo wa e. Wa ho ho wa we no ame gbere. They come out there and be talking, bashing on the other side, the other side, they turn the money. When they central, who are you to talk to Dion Osagie? Ema me na ya go Dion Osagie go on social media now. Oh, where? When no go na central, una say, una press, when I go, una do asaga. You came at that time, you do video. Eh? Abieyuwa, I dey want you. I go, ya, wa, ya, ta, lo, gbe social media now. I go open your secret. Abieyuwa, I go open your mouth. You dey use all those ones to dey threaten her. The girl really no talk. No, where I not talk, boy. E tasi no yere fi, yere gbashawo. Tasi no fi, oh ya feed you, feed the family where ya. Why la na get house, I get house. Where the house? Paper not dey with you. Document of house not dey with you. You no know I take buy the land for the house. Abieyuwa paid for it. Come and swear with your child. If not be Abieyuwa pay Mama Ego for that land wey you buy from Mama Ego hand. If not be Abieyuwa pay put. If not be Abieyuwa dey send money down. Make dem take dey work for that house that year. No soon go back more. No bell. Una see something now. If to send another person now, make una dey see this or zuo now, no who now. No wa zuo, be no, no getting a zuo. Oh, okay. You dey talk say people dey lie, now you dey lie. How can you come and say you get document? You wey be say person go get document. When Atiti get document, you tell Atiti say, "Atiti, you must enter plane before I believe say you get document." If na fake, you no get document. You never even enter plane. So you even walk back and wa ho. No enter train, come Germany. Enter flight. Go buy Ryanair. Ryanair dey cheap. Buy Ryanair from Italy to Germany. Who I to who sure who weapon, who plane, who to a plane. Then people will believe say you get documents. You dey create. You get documents. You never feel, you never still start to dey work till now. But you come out for there, come dey talk to people wey pass you say they no dey work, they no dey work. Well, don't we me be nene o my winner. Because you are a fool. They carry foolscap paper come and say na document wey they give you be that one. Where they for still dey give person foolscap paper for Italy? No be 20 years ago that they give the foolscap paper for Italy. Na visa that they give for all Europe country. That plastic visa, na we dey call visa for here. We dey call am visa, as in your resident permit. Na plastic that they give everybody. How dare you bring out foolscap paper? Ina age we da gina ona zuo. Eva bola we gbe na gbe ma ho. Wa ho wa. When no ma say, when no ma so when you are where you no talk. Before you dey come and dey talk. Me, I first see better television for, I see better chair. Me, I see say you arrange your parlor, zuwaragbon. You and three people dey stay for house, in the thousand and lemon and they stay. You dey fool. Are you mad right now? You dey pay, you say you dey pay 400 euro for your house rent. How much you dey pay for inside the 400 euro? No be three of una dey share am. You are married. You are married. Yeah, you are married. Fine. Clap for yourself. But you living alone, is that you call that marriage? You and your wife dey for the same country. Where are you mad right now? Is that hard to be a married man? A real married man, a married man wey get sense. A married man wey say, "Yes, I can take care of my responsibilities." A married man wey say, "Yes, I'm responsible." Immediately you get married. Immediately you get married, you tell your wife to pack to your house. How many minutes, how many difference dey for your city to our city? Wow, wow. I did, but I just dey pull the legs. Because me, I know say you don't get document. When I just do am, when I come see video wey bloggers blog, he carry foolscap paper come out, I was like, "This boy is a fool." Foolscap paper. So, so na 20 years ago now, you carry foolscap paper come and say, "They don't give me document for Italy o. See, I'm on a foolscap paper." That dey call sojourner that time. We all dey here, no be this era, no be this kind time we dey. So where e be say, e be like say Italy, we are amongst the 10 first countries wey enter EU. Na plastic that they give. They don't dey give foolscap paper. Why ho ho? And I want use this opportunity to tell most of una. I no want talk. This boy is a fool. He say he get one man wey say one come saga because say anytime when he say make they donate, the person no dey donate and he get money. Ona we had saga. I told him, I said, "Don't do it." Okono no me go, our me maybe only maybe boy wa be tight. Una wey dey say Frank Omozuo wa ti eri eke, wa na me sheshe get father, so why I call we nwe? Because of they no do gbu wa, gberu wa, gbuju wa. No do ti okun wa shawo. Iye go ni me no wo re gbe. O ti okun wa shawo, ma ti okun wa shawo, so what? Ti ye ashawo. Iye ashawo. E no tama we na ti. Date your way marriage ni awuna. E social media, all your work bo ye we ne. Wa ho ho abagbon. Ama mi aso, ama mi ami, ama mi aye ere gbo e. U ma dere be, u ma ru aru abi gai. E marriage u of ye fi o ma giage. Ye green, u ya we background, you gbo, yo salobo, ale ba me ge, yo salobo. E marriage mi o ya ne wona. Owa keke le marriage no wa wo du we. Na idegbe no ma pa idegbe iwu yen, agbon na, utagbon na. No ma pa idegbe iwu yen. E marriage wa suppose no la odo protest. Omo no degbe iwu yen. Omo ogun gbe. Degbe marriage nu gbe wu ni. Wa ho ho agbon ugi o eme. Sage we kan do ati ebo na. Belugbe ne centro. Osagie collect money from Priscilla? No. Priscilla donated to Osagie's foundation. So when you donated to Osagie's foundation, Say you like wetin they do, you donate to a foundation. You come out there, come talk say Osagie fraud you. Wa su hu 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 ya togbo e. Hu ye togbo e ba e. Ugbe o ba ugbe o mu ugbe o go ba e. Iba boy fi e kun ja le lu e. Omo isi yo hu. E kia mi na donate. No be Priscilla make they donate 10,000 naira. If they too donate, they donate 100,000 naira, 200,000 naira, 500,000 naira. No, you make polose. The one wey too big. Ah, John Osagie, I like what you are doing. I use this 500,000 naira to support your orphanage. Nenemi, nenemi. But because say Priscilla, Eki Osagie dey sweet am. Only amu 1 million, amu your orphanage. Eki agi le ni eni ya. We ki ado la jan do avie we na do we go no ogun ogbiju we Priscilla. Ogun ogbiju we. Ekia don dey involved. Ekia mi we uga kisi. Priscilla, you come and say they were making like a relationship. We did the business together. Are you mad? Who you dey tell that one? E okpia no vi ekia you wa we wa we gba we a business. E to everywhere you wa. Even before you, some women sef when even them husband house, e dey hard before they say make them and their husband do business together because they make we no. E gia si of here no. Why I see of here no. How much more say boyfriend? Now I say 100 million you care do I he tell my money. We do business together. The business here. A business keep sa dio ne keep sa dio hi we nya no na bun we nya wa gbon. E de de dan. Enu wa ki o ma se ni 60 something years. Friday tell say, you know, Sadio, as young as you are, how you got a friend, Priscilla, wey be 60 something years. Where my who 80 years? Frankie. Where my who 80 years? The day, yeah, Sagan the day view work here. Sagan the day have you work here. The day the do ho. No, yeah, Ragmo. I did the relationship with you at the age of nene, una dey call me 100. In fact, for your mind, Priscilla, you think say you fine. As young, as beautiful as I am, only one pikin I get, I still fine. Like Priscilla, I bet they look me wrong. You are, your shape na men. Your shape not fine at all. The way your shape take dey from your waist down. God have mercy. Like seriously? Where get shape when ni? No na woni same na oni se, oni sakpo. You do nyash like dwarf nyash. You know say all those dwarf because they not tall. Their nyash go come dey, e go come dey, e go come, they'll come get low, low waist, low nyash. Their nyash go come dey their leg. Na so you be, Priscilla. Now your shape, all women shape dey dey for middle. Your shape, e pass middle, e go down. Where be where? Where do I turn around, they turn around the camera. Ya tota. Operation Agboa. See your, who we togo togo, when I feel to move bedding euro, euro. How we togo togo, how, yeah, yeah, teme. O sa odion, nene ki we, o be, o ye, ba wo be ni. E tu eni aye, wo, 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 wo. E ka no sa odion na le. Sa odion ile le ni, e wa do anego. Usu hungu ba gbon. Bi me de laptop yi. Wa we di mo fi we o. Wa bi ge laptop yi. That we la wo wo ibadi digo. Ibadi digo laptop yi. No bo ya gift ga no, birthday gift no. Oze si, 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 e na woke. Iyo na we birthday gift no. Ige kiasia. Ugwa su hu wa. Igo de ya gbe love ibe giasi. Yeah, yeah, yeah. The ones wey no dey do the vaga osadio. Here ga ugbe ya we yo be 500,000 ya we your orphanage ba. Eh o, e kia na mi mi we ki osadio. Osadio we do atara we ma. Uwe ga kisi, osmochi ni ke bagun. Wa ya we do reunion with Spain. Ana mi we kia hu we wa ya finish reunion. A reunion get do wa te yahoo. Ana we a les akugbo eti inwan egbo odeme. Ona ido kien wa na ya akugbo eti inwan egbo odeme. Wa na ido ya kien ekia eti. Kale kia yo odeme. Wana wa vian, wana wa yu, emi yan, wana wa yu ya fian oto, wana wa sale kia yan. E ye no o ami. Ya go ge no le kia ni. Agweta wa ye, agweta wa ye ohun fian mo to bu we ote. Awe nu gba de maleke yo agwa se ti ta. Awe maleke ajo ojo. Ojo ojo. Awe te maleke ote yu wo e lo le kia. Iya gai. E prisie kia na wa ye kio sa dio you know. Ba ku gbo eti. Ona we kia eti. Ona wa ye kio sa dio you know. We akugbo eti reunion. E lo le kia na wa, ona wa hu ye ki maleke, ona wa hu ye yu wo e, we ote. Maleke na wa hu e, hu e, hu e, hu e. 7 hours na wa gba. 7 hours ye gene lo le kia we gbe ya abi e, e ho. Iya we finish we ho. Ona we gbe le maleke abi e, e ote. Ona we gbe ye kia bon wa, o bon wa ye ki wa. E kia ni ki wa gbon. U wa o, wa e kia gbe lo wa. E bo kia do aso we, igho nu ya we kia. Gbe me ge kia sa jo ge godi no. Gbe me ge godi no we. O ku do kia we kia di go. O, e ke be gbe ze ni 100 million keka. E gbe ze ni gbe do so. Ikwe so no eze 3 billion, 300 million euro yo. Ye vie. Who da ye enjoy kia white last. Frank never pay Abewa money. Oh, Frank come dey talk to Sadion. No one Sadion talk bo ever gbon. Wa ho ho. All the money wey you chop Abewa for this social media, you never pay. You never pay. E prisie kia we go kere you obono mo ame no mama e ya nwina. Wa ho ho. Your mate wey no get document for Italy, they are working. E dey awa gbo wi agba yan yo, but wa ti ta wan yan, ta wan yan. U de ri ekere ke gwe. E titi biti o wetin e la. Ore de si e kwa wetin e gbo bobo. Wa ho ho. Agbe bu ebu we social media. A baba wo do shpa. A king of media here. King of media no me 12 inch television we palo. Wa ho ho. King of media no ye, no ye phone mi ya bi o to e kan. The time wey Abewa dey send all those clothes come for you. Why, why la dia? Agbada, agbada, ra yo, edo mo ya agbada ye trash. America, America wears ra yo. Ari mi o egbo ni, singlet, singlet, u yo. Wa, oh, wa. Eh? Elaje we, de ye shago must spread that money. Wa, oh, wa, we. Then you say again, then no just come post anything about Omozuona. Just so free. From Canada to Italy. Why I call the ticket? Or from America? Why have you a city no ye? John, contact me, call me, you still get my number. You called me last year, yeah. Sergeant, call me. I go give you your address. I go give you everything. The city where you dey, I get everything about am. The date of birth, I get everything. I go give am to you. Ya don't shy or ya no mama. No ho ho. She true. Then say, you are bullying Priscilla. You must pay her that money. You dey use post to dey bully her. Eh? You wey use live video wey you bully Abewa for good 1 week for this social media. Because of the money wey you chop, una be do gbo yere bai, una gbera, una gbije bai. Wa ho ho wa gbon. Nena Abewa na wo we bo. Oya bi eni me le lupo bo ya Abewa me ni me bo. E bo hi anu bi eni me ge. Gwe ma kwe ma ni me, hi de tu gwe ma ni me, hu ge waste go we ya le lupo bo ya me. Ovie ode yi. Mo ivie. Ivie ka ge ge. Nene bo hi ani nu gwe ga waste ye mi me. Nu ya bi eni me lele. Ah, o we ya we yu hu e Frank na ne. No make na like down. No make na like down. It's only a useless woman that will come out and say, I need all my money when I give you. It's only a useless woman. When relationship go don finish, you go come dey talk say, I need money where? Ah, ko. You go na ya we kia. Na only useless woman fit come. I cook for him. I do this. You no cook for am before. If your papa come greet you, you no cook for am. How much more say kia? If you no chop, how you want take do vaga you well and una so eh. Una so, sometimes yourself, you go still lock your pikin for outside. No, when they see ko say, "Omo pana wu bi enu bi here." Omo pana gan bi e. Ukwu ye yi be u ga so ye ki edion. Wa so ye ki owo kan, ne ki owo kan bu we nye. Edede dan, edede no we ki owo kan. Te we mi no bi ya, we ma se no bi Osadion, du we re bi, we ma se no bi e jo Osadion. Ana mi e ki Osadion we ga bi e you. Do if to say you no gree the Priscilla, your pikin is 20 years, abi 22 years old. We go dey hear now say na your pikin, na im date Dion Osagie. No be you. Una muhe, u no nyakon, u no makon. U no ziwa, u no zigadabo. U no wa kon na aken, bati ere, aken monster. U elie, una nya yo to na we no va. Asa oba mi o kan ni fan we ma ya de you we. Sa ba mi e fan we de de ye. Are mi e Tuesday tu e, Tuesday tu e, ru da we ne de la je. Na me ke na bere de no vo we. A bere tu e we. O ga ze tu e, o ga ze tu e, de de gbo ya ze tu e. No, wa ra gbo. If you very greedy, why you no give your daughter to Osadion, me Osadion dey date your daughter? Ngwe na nyo wene no. Osadion gwa, we na you me yi. Ogwa wa wo kan. Osadion gwa wa wo kan. O, ne no ku no carry no yo bo bago bo mu fua. Nu wa you he ya mie, nu wa you he ya fie fua. Wo, wo wa. E o bi o kan no, 19 years oni ga ye bo bi e yo wa. Boso mo ne mu obu we ne kere ne, no be 20 years abi 22, no Osadion bi e, nu wi age do Osadion gbogba, e gbogba ye, e company re. Do Osadion bi e yo wa. E o. Unyu ewe unyane. Uwe nyane oni ma be se we. Uwe no do bi, no do bi, uwe no gba kan yo wa. No do bi uwe no gba kan yo wa, uwe no wa kan. Uwe aya mataga, aya mataga. Uwe Priscilla wa go, aya mataga, aya matanga, aya mataga. O iwaze ti aya mataga, ti aya mataga. O wa go e, o ga ti e. Ah, wa, wa. Osadion wa de you, wa, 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 wa. Ah, ho, wa, wa, gbon. Omi wa boro, ma de, de, dan. Do vie yi go, do vie yi kia. They just said, "Your way, I go marry you. The day I will marry you, I put a ring on your hand, I put the ring on your finger, I marry you." Hey, guy, honey, why you gbe love you, ba? Why got you? Fuck haters. Fuck haters. Age is a number. Oh, I got posted like age is a number. Fuck haters. Age is a number. I love him. I love him. Ugbo, am I working here? Why do I go? Wa go e social media ne vela we gbe nu ki ere no kporu ne di no de. Nu won sa e di on to gbo e. E ki o, e ki Osadion ne ki ere, o yo ka kere nu we ga zi yu e ne ki ani ana gbo e wa gbo e spam no vi oru e ni ne hi ana si koko yu e ko. Madam surgery. Surgery ya gba o gba ye ke a ori gba ye ke ri gba baba. Ade ade ye me ke block me ye la o. Wa go soon block you. Oge ni. Uwe ti aya mataga le lo ebo ya. Aya mataga, aya mataga, aya mataga. Then to Osadion ye ring ye, yo, boba. It was Osadion put a ring on the finger, put a ring on the finger, put a ring on it. Oh, post wa e ga mi. In fact, nene lo le kia no ho ana ge. E side chick oge. Oge, ba ti ege, oge. E maleke. Iya bushete mo lo le kia no pe. Iya aga go. E post wa e ga bere. E platform oge. E Priscilla. Age is a number. I don't care what you say. I love him. Age is a number. Age is a number. Ugbo o ma work even ugbo lo eyin ni wa bi o ki o kan yo wa. Nu me ke na control e nu o bi ya wa gbon iyo bi o e. Nu ye to gbo wa gbon. Nu he ni ye ya bi o no na gbo e. E Osadion wa tun ese ni. Omo no be Osadion, o ma be, o ma ere small boy no ga mu, amu e ma ka mu e. Udo na o ye ba no jo. Udo na wa bebe fie o we, a bebe mu e la America re gbo kan. E una wa do nyu aya mataga ne no wu, no fun e bu we. Venu wa ya nyu he dan, venu wa ya nyu he dede, venu wa ya nyu he yo to, wa ya mataga. No sa dio afọ mu we, hu sa dio to gbu wa mu da e wu we. O wa wu me ikpe ya wa e da. Wa wa nyu he ye, ovi o ka to, ha mu dede. Uhu gba so, o ka me so ge, o na ya bi odion. Wa wa nya yo to, wa we no wo kan do afun ewu we. O ibe ze fun ewu we, wa we to so kon do ma be wa nu wa o wa. E ma be pise kia na nu gbe o wa gbon. We wa so, we ze so. A so hu azana so nya. A so hu azana so nya. We wa so wa ni nu ki ebe ebe. Wa so nya we ra bi ju e ba. Uwa ya mataga no mama. A so. Eve la we gbe. We ze so. Eki abagwalo. Odo aso. Yeah. I trusted you. I trusted you. I trusted you. Osajo, I watch you. I praise you. I want to come and see you. Can you come and see me? I want to give you one for the road. Oh, to lebu here, I know I am a tago, Sajo. Why you, I am a taga, the more to Bolivia, so you understand. I will why you am a taga, the woman. A geg, you give. Who are what? Sajo, where, who are what? When they appreciate ya, when you do the deni, utame. Ah, madam, may you give me your daughter. Now, your daughter is a very beautiful, hard boy, be siko se no. Oh, mommy, siko se ya bie. Agba o ya se so long away boy ya ebe wu. Siko se ni re Nigeria pa, e ebe wu. Ni re we bo ebe wu. Ya wa bie le we bo. Awa gba o ya ni agba o ya ni me e kia vi. Ya wa gba o ya se. Ewi atama any his adio. Madam, give me your daughter. Ugwa we na you me you ugwa o ha. Ana mi we no mama ni ona wa nyuhe ogwe nu do awo. Then uho uho uwe ne sogwo sogwo na ruo wa ni. Uhe na me ka bo gbele ki ayi se. Uhe ne ki ama e de kan e kon ne so. Eh? O ma munu a very greedy woman. Ona nyoge yo tonu awo. Uwe no ti awo awo. Uwe no ti koko yo, oje, koko je, oje, arowa. Sa oto so kwi mama ni bi ode koko yo. Uwe prisi kia koko yo wa su kia koko je, oje, koko yo, oje, wa ho wa. Uwe no ti oja o. Prisi ya wa nyu e yo to he wa go ga ti oja o. Oja o kian ya nu ki oja. No so oja o lelu wo go, wo go, wo go he. Ogo bongo, ogo nekpe a. Oga so kian oja o. Oja o. Oja o. Ebi we prisi le aso. Oga so oja o. Oja o. No oja gbo e ba gbon no o wa. Edede dan, edede no o wa, edede no me ne gbe. Edede no, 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 we ki bi e ka, e we bu gwe, at your age, we ki bi e ka we. We gwa le age mate of gwe. Nu wa we gba ri emi, nu wa gba flex, wa to hear Daddy Joe, Mommy Joe, Daddy Joe, Mommy Joe. Eh o, de to sa de ire bi gwe ni a. Ba i ga ti e, a ga ti gwe Mommy Joe, ba a ga ti o sa de e, a ti e boy Jojo, boy Jojo wa ho ho wa. Uha nya me nu ki oja, o no so oja, oja o. Ugwe ni o is so oja, oja o. And next, please. Next, please. Why you oja o, oja o, sa di o we me wo oja, oja o no. O we ti ye ge ti ki ayo baba ni baba le ye. Obi e me te wa we na you me ye wa o ha. Ana wa mi e dede dede. O wa nyu we me no ga wo pakara. O wa mi de yo. Sa di o we de you oja o. Oja na hin. Oja ma so mi. Oja ma so mi. Wa ze so bo, so bo, so bo. Ije ve sa lo bo a. Prisi ke wa ze so bo, so bo, kan, kan. O ze so bo, so bo, so bo. Aze pe uhe wa zi wan so. Uhe wa so. Isoko koko, isoko koko, iso iri ate o. Isoko koko, isoko koko, iso iri ate o. Isoko koko, isoko koko, iso iri ate o. O sa dio ga te, mama, what is singing? Oh, well, don't mind, never mind. Never mind, it's my radio that is singing. Sa dio ma wu he osi o. Osi wan so koko koko, so iri ate o. Your man who hustle, ya o, ya o, ya, e no sa di ya gba owo to we, gba oko to wu hustle, ya o, ya o. O ye be be kan ri le ni a. We wu we ado ye 1 million. We, ye 1 million we. The business in you. Oh yeah, bring out the document in usu wu wa gun. You think you can just come out there? It's only fools that will support you on this nonsense. People like Frank. Because we have go kebe nene. Uda yo bo u no si yo be wele le here. It's only fools that will buy this nonsense. Even when the thing, when the new come out, when the old story new come, when you fair come out, una do aso. People no quick know say Ekia and Uhe matter dey inside. You never said it, you never talked about that. You never talked to that aspect. Ori ladi and any, you think you can just come and say you need the 1 million. The 1 million of the business, wow. You did business with him. Which business? Oh, yeah, bring out a document. A signed document where you are not just sign. How can you do a business of 100 million with somebody without signature, without document? Are you mad right now? Even though person, he go bring, he go tell you say, "Ah, this business we want do so, na just 1,000 euro business." You must still get document put. How much more say? 100 million. You think you can just come out and open that your wide mouth where unu when you know you're not go pia, you know you're not go pia isan. Or unu nyama or ho yo gbe ba gbon sa dion. Ona ho yo gbe. Nugbe wa ya se re wini e ne ho yo ho yo ya agba mi we mi. Ona ho yo gbe bo nu we ya pe kia yo he. Ere no we ho yo ba everywhere here ya ho yo ba ba. Asula, asuka, agbo imalaka. Ọkọ yóò gbé bọ̀kùn kú. You bring a document. We want to see document where your signature and Osajo's signature dey. Mo read now say na business you wanna do. Without that, no business. It was Ekia business, Ekia way business. I love you. I love you. Edede no ye, no ye, no ye, no ye, no ye, so momo, we we bedi. Oh baby. Oh baby. Oh baby. Edede ga ti Osajo, daddy Osajo ya hu eni. Mo me kia mi mi se na ti daddy. Edede, edede no bi o kan ho. Oh ti bi o kan daddy. E daddy ati yes. Omo no se nu we abi wa ati e daddy wo de kia. Oh, ati, oh, daddy, give it to me. Oh, baby, give it to me, daddy. Oh, daddy, I love you, daddy. Oh, daddy, give it to me, daddy. Daddy, you're the best, daddy. Oh, daddy, give it to me. Oh, daddy. Oh, Sajora, we are when daddy, about to talk with you. Oh, yeah, oh, yeah, yoko. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. I pay 100 million. 100 million, na ma send yi. Well, me no ye 100 million with business. In Nigeria, yeah, in Nigeria, here now with business of 100,000 keka. In Nigeria as a country, here now with business 100 million, 100, 200, about 20 million keka with another country. There will always be a document for it. It will be documented. There will be a signature. How can you just come out on social media and say, "Ah, I did a 100 million dollar euro business with this idea. Give me my money." Why, ho, ho. Well, where does sweet give me my money, man? Now, ni ma don't give you a who me, man. I'll give you your money. I'm gonna give you your money here, man. A spam me not donating where we are to give it back. Who are well back, but when I get a spam me be a car, or gun or a spam also. No way I refresh yourself, no way. Why very expensive, you know. Go and pay Osadio spam and bring out a document. No, Osadio ya sign where it was really a business. Oh, just give me my number. May I put my number for you? If you call am for direct, wait, make I look out that the internet they connected. If you call am for direct, if you call am for WhatsApp as well. Yo, Salo, but me on your. Abi ku bulu na ikwa ole. E Frank no ro aika. E do e no yo Salo boa. I ogbo okon we gele ti oge mi ame. E wo okon wa ma ti oge mi ame. Okwo na gwa lo bi oba ma keke no ga ye bi e. E Frankie, we no ka gbo kwo shentro ne ge gi kwo sa ti ogwa. O sa di o ma gbe shentro. O ma gbe shentro. A donation or a not donate your orphanage ko. Amukpa mugwere gene. Igo ni ma se 100 million. Awe 10,000 naira keka wa asa. E no ri sojo. E kia go. Priscilla dey cry. E kia sa ti o go ne. E Priscilla dey cry yo. Oh, come on. Egele ti oge mi amo, vati ege Frankie. We no le shentro. You wey know say you cannot get married to somebody like Abieyuwa, to a woman like Abieyuwa. Because the way you take describe her, she no get sense, she no get character, she no get this, she is too fat. But you dey chop her money. You come and come dey talk to Osadion. Wow, oh, wow. You think Osadion will give you that this thing? How do I reply well? Osadion na reply well. Ya ilade ya risaga ya gbe. Ya gbe. Oh, eme. Ya gbe. Osadion na reply well. I go beat Osadion. I go flog her for this social media. Oh, why I cut the ticket? I retaliate. Oh, yeah. Oh, yeah. Who was war? People, they talk, you, they talk. She knew what she was doing. Mommy, Constant, Constant. I greet you, mommy. Yo, happy Sunday to you, mommy. Lahe, mommy. Much love to you and your household. Love you so much. You understand? That was, you know, I be one kind person, eh? You know, I keep on saying it. I'm this person. I always put myself on people's shoes. I don't just come and say, "Let me just do this thing." No, no, no. I dey look things wella. You understand? When that issue of, what's it called? Of Osamudiame came out, I was like, "Mm-mm, this thing not pure." Wahala dey. This thing get K-leg. I no dey talk say Osadion is good or Osadion is the best. No. But when we see truth, no dey talk am. I say this thing get K-leg. That was the reason you see a lot of social media presenters, they no even buy that thing. They no even talk put. Even Abati no be ho ho, I no see who. Ne PDP wa gbo koya me Abati no wa. Abati ni wa bo fi ekun lele wo ebe wo ye chale. Abati na na wa mi ona wa kin ogun oba ru de Obaseki. Abati don ho wa. Even Abati, he no even get that time because egeni ona ho ho wa. A PDP na gbo koya me. You understand? I was even checking. As at that time, Osamudiame will take come and say, "Ah, my sister, Iyeki go soon come out, come tackle this issue." I come the reason, I come say, "Mm-mm. I know this woman. She no fit just tackle like this. She go look this thing, say, 'Wahala dey. Something is wrong somewhere.'" Nobody talked about it. I came out and say, I say, "See this matter." I say, "K-leg dey." Osamudiame say, na so, Osadion send am go one school wey dey for inside bush for Lagos. And when Osadion mention the school, ah, the school wey him talk, me fit go Google am. I see am say, na rich people children na dey go that school. That school no be yeye school. Na that school, na him, wetin I call am, wetin I call this, ex-governor, abi na still governor of Lagos State, abi na ex-governor. Na that school him go. You understand? I was like, "Something is wrong somewhere." It was this Priscilla because she know say Dion Osagie tell am say he no dey do again. No mu he ahia. Uho yao yao. Uho ya matagare. Say he no dey do again. Make he carry toto dey go that side. Na him make I come say, ah, he come think. She come say, ah, na Osamudiame she go come fit take blackmail Osadion. Say na so Osadion. "Good morning, my lovely, cute husband. I greet you. Baba Obi Cubana. I love you so much. Bless you, bless you. Happy Sunday to you. Odonuwa, Odoniyayo. Love you." That's my husband. If you are looking for my husband, Obi Cubana, that's my husband. You don't understand? Now they give me woto woto. You don't understand? Na so, go and Google it. You see it on Google. You even dey Google. You understand? And look am. Priscilla, you wan use that one. They drag Osadion. That was the reason he went to Lagos. She sent people to Lagos to go and take that guy and brainwash that little boy. But I know say that boy, he go regret this thing wey he do. No matter what, no matter what, my people, wagia tell matter. You don't bite the fingers that fed you. Osamudiame was in the street when Dion brought him out of this. I know say Dion, he all dey for a body. He don fuck up well, well for all those children body. But for Osamudiame body, Osamudiame and most of all the children wey Dion pick for street. Now let that Osamudiame, he had a personal, I don't know what as I want to talk am. He has a passionate love for that boy. Let me put my number here. Let me put the number quickly. He has a passionate love for that Osamudiame. He brought him out of nowhere. Before you know it, Osamudiame started school. I think say na yeye school. They put am for Word of Faith. Osamudiame was doing well. He was doing fine. Wait, me I quick put the number, 68864. Oh. 8, 7. You can call the number direct, and the number still dey go for WhatsApp as well. I don put am for there. Now this idiot, because say prick don go, Osajose no dey do again. Osajose, I dey manage, dey give you prick, dey do vaga you. But to marriage, I no fit marry you. You are too old for me. I no fit marry you. We no talk about marriage. We just talk say we dey smash. Na smashing we dey smash. We be smashing. And Osajo was even the one helping this old cargo, Priscilla. So you feel say, because say so come Osajo move on, Osajo carry belle, no, but you feel say if you just come out like this, Osajo eat my 1 million, then everybody will just face him and start beating or insulting him or while, like, bullying him on social media. You went and when you started, you started with Osamudiame. You go take Osamudiame, come take use Osamudiame, take blackmail this boy. Osamudiame came out, come dey insult Dion. I was so disappointed at him. I was like, what? Are you okay? Are you serious right now? Osamudiame, you dare come dey insult Osadion. Osadion no good, you no dey in body. But for you to insult Osadion, ah, you be ungrateful pikin. I'm a no. If they use that one, they blackmail Dion. Later, you see say that one no work. No live video presenter buy am. Nobody even talk about am. Then she come and say 100 million. Na so him do business. Mo na tell see say this Priscilla na devil incarnate. Just because of prick, na make I wan bring Osajo down because Osajo say he no dey do kpekus again, hold kpekus again. Osajo put Igbola for inside boxers back. Now he dey cry put. When this idiot Priscilla came out the first time when she come do video say, I did a business with Osajo. I beg my people. She mention anything like say me and Osajo we were in a relationship. She never mentioned it. But she was shocked that a lot of people knew about it. She thought if she just come out like that, say everybody, you know, say, Sadion, this woman that your member, she do business with you. Sadion, you just do am like this. Sadion, give her money, na business una do. It is so Sadion just keep quiet, come talk say, ah, if you come dey bring am out, bring am out, say he date this woman before, or he dey donate for her, he dey give am, dey help am with his sperm. He young sperm. Say, Osadio no wan come out. Osadio go come be like say, ah, he dey let person down. He went too far. He's being childish. When Osadio come dey burst out of the picture, Egbena boy. Even before Osadio started talking, before Osadio started posting the picture where they take the kiss, where they take the smash. Before Osadio start to dey post on, oh, many people don't know. So Osadio has been smashing this woman for a long time ago. She's 65, oh. Eh? Oh, who? Oh, who? I have money. I have money. Your mama house, you no fit even renovate am. Your mama go dey sleep for inside house, rain go dey beat am. But you go donate 100 million for orphanage. You 100 million ya we kia, ni kia gbo e agbo. The word was so now to be 100 million. Wa gbe o. E sperm ibo we amu e mu ladia. 30 years Osadio na ladia we nu we do mo sperm o ye ni. Me awa ladia o mo sperm ni donate e. When you liters of sperm no Osadio donate. No waste it boy. Wa so. When you liters of sperm no waste it boy. When we could not fin. You think say to do vaga na small pikin work. Think say na toko toko na meme. Yeah, why I won't match, match carbon, match carbon, match carbon, po, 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 po. You no know some power. My red here, ya po, po, po. My red here, ya match carbon. If you thief, na so easy. They'll say some women go say, "I sabi do, I sabi do." Sit down on top of man for 1 hour, whether you fit do am the way man will take do am. If man slow down small, you know, this man no just dey try. Make you mash am down, mash carbon. Make you sit down on top of man, make you mash that man for 10 minutes, whether you fit. Even for 5 minutes. Una setting. If you fit, so I just match you, match you. Give money, a business. Which business now do? No, a business a care. Money wey you even donate for Osajon orphanage, e reach 100 million. Other than say million. No soon go back more. No get boy oje kia de de down. Wa ho ho. I believe say maybe una dey call the number. Maybe I don't know whether I know, the number dey go. I don't really know. The number dey go for WhatsApp, e still dey go for direct as well. And some people fit dey call, I no go. You understand? So wetin I come out here come talk? Frank, we wa good no. Just shut up your mouth. You no even reach wey go talk to Sadio for this matter. You no reach to talk for this issue. Na so, why our men, mostly our Benin men, they come dey friend woman. They know say they no marry the woman, but they chop the woman money. Later they come say they want go marry younger person. They come go marry another woman. You call, you no know say, I bear you say you no go fit marry her. When e dey spend for you, when e build house for you. You wey be Shentro. Wa zu awagbon. Now you still dey talk to John. Say you want say you talk boy. Say na your mate. Say na your mate. Uzuo. E no Sadio me blame. No ya tie platform you wa sokpa. Sadio ne no Sadio respect egbe. Ọmọ gbe Frank kin. Ọmọ no me 12 inches television. Even the time wey Sadio dey Nigeria wey dey 3 years, 12 inches television no dey for their room. E no dey for a room. The time wey dey Nigeria wey before papa come carry am enter America. Abieyuwa do your papa burial for you. Wetin you take talk Abieyuwa? Na disgrace and saga and bully you come bully that innocent woman after all she did for you. Even when you know say you cannot marry Abieyuwa, say according to you, say na say you no get character, na say you tell her something, na say she go dey call presenters, dey give some money, na say she come dey make friends with presenter, you no fit marry her. As at then, you were still collecting money from Abieyuwa. And you get woman wey you dey date, then you were already dating this your wife wey you marry so. You were already dating her. You were dating your wife already when you were still siphoning Abieyuwa. Then you dare come out there and talk. Wetin you get for mouth to talk? Uzua. Abie tu gbe o. You were already dating this your wife. Mama Kevin, I have no problem with you. I'm so sorry if I mention your name here. Because it is too small when you talk to how much more say I want to add you. You no get anything wey you do me, Mama Kevin. I still like you. As you just dey like that, I still like you. I see you like a good person. Ebe wase, ebe meje. Unless when you come out for me, I come out for you too. You understand? But for now, I no dey refer to you. You dey siphon Abieyuwa. Dey collect Abieyuwa money. Abieyuwa buy land. Pay put for land. You no know how many billion Abieyuwa pay, Abieyuwa pay for that land. You no know as Abieyuwa take start to dey build that house. You no know wetin Abieyuwa do for your brothers. Your younger brother wey you senior, Evans. No be mat, he and his wife and how many children dey sleep for one room wey he rent for this thing. No be Abieyuwa go rent flat for him and the children. Abieyuwa bought a car for your elder brother. Abieyuwa buy cow for your papa. You want talk, you say na you buy cow for your papa, no ya gbo. Egbugwe me na mi ewe, emila ya unwe wedo. Ana mi ewe, una do zuo, una do laje we, era emila ya un. We me na ya demila ni. No be Abieyuwa renovate your papa house wey dey leak, the two rooms wey your papa inherit for your papa hand. No, no, no more, no, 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 no more ye yi, ye ke do wu. Era na ara gbon, ana ka mo ye yo wa ni, ana mo ye yi ko wa re. Era hin a yo, o yo, re bo wi o ka si o we gbere di o ye ne. Agma everywhere ye aye ni. O te keke ni everywhere dey se ere ni, ere no se ni we. Amu omo yo wa ni ere. Egbe o wu no e garo. O ete no. Abi you renovated your father's house. The two rooms where your papa dey stay before he kpai. Abi you renovated it. Abi you bought a chair. Say, the small parlor, make your papa dey sit down for there. Abi you buy radio, a music set for your papa, make he dey take listen to music. Abi you was sending 10,000 naira to your father every month. You come out, you say now you dey send 10,000 naira to your miserable 10,000 naira. Then you dey talk to my papa. My papa will be say even his children for Nigeria, all of us will place am on a monthly allowance. To say I get credits for this my phone. Now I for come and pay me dey listen. Ah, ho, ho. Nonsense. Ya na ye boy, ye boy mi ba me, ya no ye boy me ba me ye. Emi me ye na mano we boy ye na kateria. Abi you did everything for your family. Abi you even buy motor go give your papa. Wey be say your brother, because who wahia gbe wahin, wey be say come carry that motor go sell am. Even your papa no even fit drive am one day. As Abi you buy that motor, na so your brother go carry that motor go sell am. Abi you place your brothers, most especially Evans, on a monthly allowance. Abi you gave Evans money, make he take enter Libya. Abi you wan carry am before you come dey fuck up. Wetin cause quarrel for you and your younger brother Evans? Not because of Abi you. When you come dey tell Evans say you no marry Abi you. When Evans, when they come dey say you dey date somebody, but you still dey collect from Abi you, and Abi you has been doing a lot for you. No be Evans tell you say if you no wan marry am, you just tell am. No be cause quarrel for you and your younger brother wey be so na dey play thing today. Where do Aladia do Agwan? Your brother dey for, he dey for Libya also say. Your brother don dey Libya now for more than 3 years or wherever he also say. Uma say ti ye. Come on, 2 million, 1 million la danu ya mo you anu mo cross. Wa make unu bani. You come and come change and say, na so, you come tell your brother, make dem no dey collect money from Abi you again. Abi you dey give them. Na lie. Na be wetin cause quarrel for you and your brothers. Na lie. Because your brother, most especially Evans, tell you say, no dey collect money from this woman if you know say you no go marry her. If you know say you no love her, no dey collect money. But you were still collecting money from her. Abi you sent you 3,000, abi 5,000 euro make you take rent house. The day when he send you that money, the next day you come out, you go stay for woman house with the money wey she sent to you. No be that one cause quarrel. Where Abi you come dey call people. Say he no see you. He don send money come for you, but you take away as he no see you. When Abi you come call you, the time when you come take pick phone, when you come dey swear ogun for her, where Abi you come notice say na woman house you dey. Was that not the reason Abi you come go call one somebody wey be say, yeah, na your fan? Where Abi you come go call her, dey insult the innocent woman. Abi you come dey feel say na she, na be your girlfriend. That time Abi you never know say na Mama Kevin you dey date. You were dating Mama Kevin, your wife now. You were dating her when you were still siphoning Abi you. Then you come out there and be saying, Shadia, a very case trainer, I kill you now. Where is she? Mama Babi, you are your. Awe. No, don't lie there. Yeah, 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 yeah. Again, my dear, no, la, dear, no, yeah. Let the ticket, no, yeah, like a flight. Uzuo, because who were mu, gboto. Or say, ona fi, we wa foolscap paper la dia. Wetin a Benue. We ye me agboni na foolscap paper no ma se beritali. Card ya no ma plastic. Uzuo. We no ma ye commission. Ya ma interview we wa la ye Benue ne we. Ogo ogbo ohun. We ni me, we ma de ticket ne nu left flight ya France. Everywhere time atiti we atiti. We ya Benue, we no de ticket no left flight. We ma left flight ni ya. Ya bi ebe na titi the following week, ona winner. 1 month gba, ogba wa wene, na ya bi, nu we wa ya bi ebe nu we, we ma so winner. Wa ye zu owo wa ba. Omi ba bo no mama e wo bi, obi okan, no mo egbe ye no wa e. Very stupid boy. Omo na biere 1985, not gbe 1982 yebe. Wa zoo. Nonsense. I know the boy be 1982. You are still a rat. You are killed. Ye no khioma e. We ma kwe khioma se nene. E dioma. We ma khioma se we we we. We ge gbugba we ge gbe woman. Oda nyo di ku anyo ni ogbu e wa hoho wa. Stupid idiot. No la dia do agbe dia no sa ge ge de ge is a thief. Wa gbe o wa gbon. Very stupid boy. Yes, Shaggy, you know say you never marry am. Why you call the friend am? Why you call the collect money? Why you call the let am dey donate for your orphanage? You no know say you no marry Abieyuwa. No be Abieyuwa money wey you take dey friend all the girls wey you dey friend. Wey be say woman or one come see you all the way from Belgium. You go buy am ticket. Woman wey dey husband house. Then you dey fight. You say you dey fight against adulterous women. Mama Sharon sister. Wey dem dey call Samede wey dey for Belgium. No be your girlfriend. You no dey fuck am. You no buy ticket for am to fly down to Italy to come fuck you. Nonsense. You don't do what you preach. Wa ho hu wa ba gbon, ba gbon we hin. We no we kwon yo wodo. I got money. I get na Abieyuwa money you take dey send them. The one wey dey Italy no ye buzuwa no roni. Uwe ga toast, uwe ga imie. Ere no ba ti ere no re France ni awe, ere re France na ya wo o pa e France, me dey France oye. No re France, na say you spend money for am. Ere be wa ga zene here. You were siphoning Abieyuwa, take the fuck toto, the first small small toto. When you know or you knew fully well that you are not going to marry Abieyuwa, but you were still siphoning her. Ugbejo be na gbejo. They come out there to talk to Saudi. Usuo. Amen. Stupid boy. 5,000 euro. Then only, no where say 5,000 euro money. That one you say that is pay 5,000 euro for. No be you tell that one say make you on the card that they chop Abieyuwa. Abia kponu via ya yi no ni no wa koko abia Abieyuwa. How were you not dating your wife already when you were still dating Abieyuwa, when you were still siphoning Abieyuwa? Because I will not call that dating. Because she never came to you because Abieyuwa herself, she don't get document for America. You don't get. But una alue bone. You go send your senior brother make they go juju place. Yana mu Abieyuwa, yana mu ebozuo. Abieyuwa na azigo ye baby. Ekia no my one azigo yo. Nonsense. Nonsense ti kabo. Aho. Ọmọ no be do agun, no do agbe je no sa ge gun. De she tro je no sa ge gbe mona. No wo wa ba gbon. We no orphanage. We no orphanage. Ugbe egbo ami, we ga mi Abieyuwa go ba. The money wey Priscilla donate, wey dey talk, wey no even reach, e no even reach how many thousand naira. For now, for orphanage you donate am for. But you, wetin you get? When you want come talk now, say ni donate am for your orphanage. Oh, one your boy agbe now I get your house, I get your house. That's why you don't know where the document dey. Document of the house not dey with you. You think say you still get that house back? Dimo Abieyuwa, Abieyuwa na gile ame nwe. I go pass the other way round. Abieyuwa, you know what I mean? You pass the other way round. Who sees a Benny? Because Abieyuwa bought you that land. Abieyuwa started building that land for you. When you dey talk, I don't rent house. Three people now dey for that apartment where you dey. Ne ona eme. Abieyuwa was the one that sent you 5,000 euro make you take rent apartment. Abi you no know how much. Abieyuwa send you how many times 5,000 euro make you take rent house? Why, when we hear, we be a kiku. Abe ashawo ni, abe be a can, be my honey. You dey order them from different country. They send them money, make they take buy ticket, come fuck your small prick. Azu, I can't twin. Eq when in, eq when in, egi azin you. When I ye can't ya wo your Canada be. Ati we a pedophile. Ata wo san so your honey. Because all ye na me your honey, am I way? When I ye q when ya wo your hand twin. Uma duzi ga me gbe. Ekia ma so bi o ka bi you. Ekia tun. You are fuck, you are fuck, you are zuo. Dem know say I like woman well well. Dem know say I dey do the vaga kpekus well well. You are mad. A boy wey dey read dey come and say, "Yes, I be Toto master. I dey fuck Toto." Real boys, dem no dey pay till they fuck Toto for abroad. Real boys wey know wetin they don't pay for kpekus. Because you are a fool. That is why you spend. How can you imagine? You dey come out the boat. You send five. You send money go give married woman. Send money go give old woman. Make take buy ticket, enter flight, come meet you, come fuck you. Whoever has you, then you still come out dey put down for mouth. Take until they boast say I dey fuck Toto. You dey mad. Gallant boys no dey use money dey fuck Toto. Na Toto dey pursue them, they go for free. Gallant boys, they no dey use money fuck Toto. Before gallant boy go say, "This girl, I really give am, I dey give am money, I dey spend on this girl." You know say that one na a serious girlfriend wey really love. Say boy wey be say he get aside of his serious relationship. Say he dey fuck any, I dey go dey fuck anything fuckable. He no dey use money to dey fuck. Akwebe yi go ya imi na kwe we kiare. You wey dey pay for Toto, you dey craze. No be dull you be. You be dull boy now. You are a dullard. A dull now. You dey form a hand for abroad. Which man for abroad as we all dey talk so you go dey use money, go dey send money for flight, go give woman for bed, just say buy ticket come. Or they say anyway you go near 5,000, you are mad. You were doing all this with Abiya's money. Wow, wow. Ekia tun. When they will come, when you don't give them money, when you don't buy flight ticket for them, they come. When they see the prick, ama mi eke wuga na wuga imi. Anyhow, anyhow. Ogolo must jump. Abe kwa kwa nene kia kwa kwa ikwa wa. We do ladi, I don't fuck this one, I don't fuck this. Nene kia ho. Eke anu we ata wa, I don't fuck this one, I don't fuck him. Nene kia me ma beg anyhow, ma we me. Eke omo mo, eke omo me rubber. Omo me rubber, omo me rubber ne bo. Omo me rubber wey oyibo dey do. Door baby wey oyibo dey do. I never see omo me rubber wey get the kind prick wey you get. They'll still mold one kind big prick for them. Prick wey you get, I never see am for this life since I was born. Since I was born. Even small pikin wey dem newborn no get your kind prick. Your prick too small. Yeah, why when you go get zanzan, you know, wa lieke zanzan, you know, lo down zan, yi zanzan, no, when I wa ye. Uwa get take by war, no ya life lighty. Okwonu gwe ho, uwa get take by war, no ya life lighty. Ekia wo ya ye, uzuo. Ama ekia na uno, we na bi oma. Eki ugwe na, eki ugwe na ne tunwe ina, no gwi me wana na. Eki ugwe na. E kwo wu, owo kwo kwo wo de yin owo we na bi yin. E ba bo la kwo ni egbe na owo kia we ni no wo we bi yin. E kia wo yo we bi yo. Eni okwo no, nu ho, maybe o we na bi yin, e te gbe wo e. Wa ho wo. Very useless boy. Original Central. You are the real Central on this social media. Wa sun wi no gba wa gbo. Wa de ve wo. Ama e kia no yo we bi yo. Ama awe ki agbon no ye olila, olila, o, olila, olila, eh, olila abomodo. Ikpie so agele yo lili abome, we ye ze gba bome, we bome, we bome, we bome, we uga so ije we I no dey do again. I no dey do again. Eki ugwe ne 20. Eki ugwe ne 20. Me na bi ye iwe, iwi me file. Me na zi eki ugwe ni ye ho. E be tolo me ho. Iwe gbe ye yin ya igbon, igon ho. Iwe gbe ya tole ose. Nda igon ho, o tole ose. Eki ugwe ni. Eki ugwe, eki ugwe aye. Eki ugwe ne sa kpiko. Uzu oba gbon umeme. Eki oya. Okwo be woni ogwe ye kia boy yo be wa wa. Ama ye kia no bo wa yo be. Ya no be kubada ne my boyfriend, my husband. Ya no eh. Anytime I wear ya dudu vaga, o we wa bi e bu da emi no mu kion ye lululu. O ga ligi e me o po re gbigbi, gbigbi, gbigbi. I go hear am hot. E wu gwe ni gwe bi ye kian ye bi o salo boa. Na go so ba ma fi gwe. O u he gwe ti amu kian. Ugu ze kian bo da so bo na we. Hey, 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 mudia wait, wait, wait. No, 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 you be man, you be man. Ona ze ge fi oni gwe. Ona ze ge me, ona go me ye ba. Wa ho ho. We be kia no kwa o ku na wa we la we bo. You enter abroad. Woman wey dey suffer for Nigeria. After una don still suffer for Nigeria, you come still enter abroad. The woman go come leave you, come talk say e no dey marry you again, come go divorce you. You get big prick, na woman go divorce. Are you mad? This your small prick, e don reach where woman dey run for. Ekia no bola, no bola, no bola hara. Ah, wa weki weni nu ya nwie, akara ya bolua, we ya bolua. Akara ya bolua. Uhote bolo ba weki akmo. O, ekwa we ya bolua, nu ya ye vie kwa be ya nwie akara. E o salo bua ni ra me. Also, una la lo ese yo ni awo bobo kulo yo. Nda ekia ro, de kia nwie fi yu wo. Aho. Then abi kwonu we o na abi kwonu ka bie ki bie gwa. Uwe no bie ki bie gwa na we ado fie ki we na yi no ho ni he na do ato yen we. Ah, ama kia na to yen yi. Ah, de va wa wa gbon wa sa lo wa. Wa va wa we won don. Very useless boy. So again, hey, you have to pay that money back. Well, let's through. Ah, ho, ho, ah. Nonsense. Well, let's through. You think say if to say Abieyuwa don fuck, if to say Abieyuwa fuck that prick that time, he go continue with all those money wey come dey send to you, wey you siphon am off. You think say e go continue? Data Abieyuwa be eki we ni ba o be ge we ya we. Inu we ala na sebe bu me. Me na Abieyuwa wa ye ge te yo toni. You, we na me na Abieyuwa ye ge te ni, u he aye bo, u he aye, o ye gulu gulu. Aye be mi o tu he ni. Data Abieyuwa wa lo ye we do fie kia na yo he. We wa Abieyuwa as America yo ti we. Ri ti we, my brother. Osalobua. Ihwo ya ni be ma na wa yo bo ma un fua. Ugu ma wa kia, e kia, e ki ko lo we ne ki Frank ye wo he o. So abo agume we ki ko lo ni mi aya we kia no ye ne ki we ni. Igwa mu we ya ya be yi u. I will take my toto to God untouched. I will tell God where God quarrel say, if I give you this toto to Dudu Vagagbola. I will tell God, oh God, oh my father, oh my father, I'm sorry. I came to life, I see prick, I saw a lot of prick, but the last prick I saw, I saw the prick, the prick was not enough. I cannot even scratch my ear with the prick. That is why I left my kpekus untouched. Baba one day. Please, if Eje Gabriel is available, you can tell him to come and Dudu Vaga this kpekus. Ni mi aya mu henu we, e kiara no tuena. Ah, ho, ho. We, me na bi omokwo, we, omokwo ni me bi na are 1 year. We na ho e. Ire, see, Frank, if I born girl pikin today, you Dudu Vaga my girl pikin at the age of 6 months. If I sue you, me I kpai, because no be something enter my pikin toto. Even my baby girl no go even feel and say, hey, kia lie on here. People dey tell you, no, how can you, Frank, come rape your 6 months old daughter? I say, don't worry. My daughter did not even feel it. Me, I no go even make am charge against you. He report to my police. Unda e kia la mi ho e. E we met to be e omo mo e ma feel e. E me here na do aye police ya arrest we. Osalobua. Ati ogo na na. Agbe o. E kia na se ti, e kia na se ti tole ho. Mi aya ye ki we tole ho, me wa bi gan ho. Igan ho, o ga no bugbe ho wa, igan ho atole, o ga ye do yore, o ga la wu wa we kona ya fefefe. Me na bi e ki we ye otole, e ki we asu me we ho. U o bi ya ba gbon. E ki we asu we ho gi me. Amo e to do la mo he na, u he na. Osalobua ya u ba. Iwa no we we kia na e kwa we ya, e kwa we ya bolu o ga tu ese agina ya ye kia hu ye vie kwe hu ye kwe e kwa we. Zie kia yo e wa yi vie kwe hu e kwa we. U o wa ba gbon. U here ba ni ye po nu ase kia yi. Wa yi vie kwe mi hu ye kia hu ye e kwa we. U gbe o ba gbon. Come on, iswa we fo wa bo ba gbon. Nonsense. My people, see you guys later. Today na Sunday. Before you know it, day don still break. We'll start again. In fact, no off, nothing. The thing is not easy. But it is well. I'm aware, no man stand. Yes, so my people, I greet you now. So, Frankie, wa la wa. Now you be the original Central. Now only you one. For among all the presenters, now only you one. Now I don do Central. For amongst all the male presenter. Wa wa gbe Central. You can't still bully the woman on top. Wow, ho, ho. Nonsense boy. Stupid boy. Clear Riches Television, ma gi o eme. Nonsense. I wa pay you. Me I dey television ye bedroom on me na. Television me I dey bedroom me, me era o wa ni ya dey 12 inch television ni do mu ye bedroom me. Wa zu aragbon. Obewe no mama, very useless thing. Anwa anyo, anwa anyo. Anyo gbo a ogbo ye kere nu wu ye. Ma khion ma na gbon. Ogi khion ma yo bo kan. Omo na bi 85 years, no do ye 200, no de ye 82 ya ya duro. Wa ho wa. Stupid thing. Nonsense. Can't come off from my front. Singlet, singlet, wuyo. Abe wa Riviere Maka from America re. Riviere tracksuit re. Tracksuit no wa yo ye na Riviere Yugoslavia. Riviere Yugoslavia wa gwa le tracksuit man ye tracksuit for the whole world. Who ya bu Riviere Yugoslavia? E tracksuit or a trademark yo yan. Wa mi Riviere Yugoslavia e tracksuit yan wa yo. E tracksuit ni u bere ni e Maka no hin. Keke we canvas ni agbe yo wa bere Maka no hin. E Reebok. Reebok, you know. Reebok. Eya gbari bata, eya yo e tracksuit. Wa ho. Ozu onu makon. No ye tracksuit ve sama. Oi wa yo ege na bi e wa na avio ege. Oi wa yo odo mu e hoodie, odo mu egun. Oi soma ove wa atwa kwan kwan kwan. Oga iwa ye tracksuit don do mu e hoodie ove mugun. Oga we kai kan ra teta wan ni wo salobo fo ga lere gbe odo ri eto we na ge. Eya ni ai conductor odo ri eto we ya alafo no fo gbo e. Ahowa. Ọmọ náà ó hùwà, ọmọ dán.